Ntawm no ne yuav coj nej los saib uas kuv thiab kuv tij laug wb kev cais nyuj na. Nyob rau ntawm wb ces wb cais, wb xov tau ib lub nyuam vaj tsis loj pes tsawg thiab ces wb tau muab los cais kaw ua ke na. Ces uas tus taw uas cais xyoo no ces yog tus dub dub no na, tus taw uas dub dub dub. Tus no yog tus muab cab coj los cais maum nyob rau ntawm lub vaj nyom ntawm no. Yog xyoo no kub tsis zoo pes tsawg na, thaum mab das xwb thiaj zoo ntau xwb. Yus tsis muaj tus zoo ces muaj tus zoo li cas los cais tus zoo li ntawd xwb na. Peb yuav coj nej los saib tus taw ua ntej tso na, tus heev no yog tus phaw nyuj ua ntej tso. Ib txhia mas feem coob cov laus mas lawv hu tias heev nyuj xwb, tab sis mas peb tiam tshiab no ces peb hu ua, qhov thav thaj xab mais xwb ces peb hu ua phaw nyuj xwb los tau lawm. Txiv plaub dub ob rab kub tuaj ntas tsawv li no na. Tus no ces tawm ntuj qhua no muaj 3 xyoos kiag lawm na. Cov nyuj no yog peb cais tshav phawj xab phob na. Nyuam qhuav yog muab thau los ntaus maum tau li kab tias 10 tawm hnub rau hauv no xwb. Tus maum yog tus ntawm no na, ob peb tug thiab, tab sis tus uas yuav xub tshov ces yog tus ntawm no. Tus no ces xyoo tas los no cais tus phaw liab, ces tawm tus me nyuam maum uas nyob ntawm no lawm na. Tus maum no yog ib tug uas vam thiab cia siab hais tias yog xya tau cov phaw los yuav ua tau nyuj sib nraus na. Tus maum no cov noob nws ib txwm yog nyuj sib nraus los mus lawm. Yog tus dawb uas kub ntas uas zoo nkaus lawv yuav los sab xeev khuam los li cas ntawd na. Tus maum no yuav ntawm uas yog Xeeb Lis nyob sab Nab Lam lawv pab ntawd na. Tsev no cais tus phaw liab uas dub dab uas ob rab kub tseg kub tis ntawd na. Ces tawm tus me nyuam maum ntawm no lawm. Tus me nyuam maum ntawm no ces muaj 1 lub hlis thiab 10 tawm hnub no na ces thiaj tau cab tus taw no los rau lawm. Tus ntawm no kub twb tawm li ntawm cov plaub kub lawm na, 1 lub hlis thiab 10 tawm hnub no. Vam thiab cia siab tias nto nto maum nyuj los yuav ua muaj ib dos lawm thiab. Cia kuv mam li kov seb puas yuav tau rau nej saib na. Tib tug liab ploog xwb na. Kub ces nyob no na, kuv mam li tsom seb nws qhov sub sub nws cov plaub no ntag na. Nws tsis tshua pub kov pes tsawg thiab. Tus me nyuam liab ploog li no xwb na, 1 hlis thiab 10 tawm hnub. Yug thaum lub 8 hli vas thib 25, hnub no yog lub 10 hli vas thib 7 na. Tus maum yog tus ntawm no, vam thiab cia siab hais tias xyoo tom ntej no cais tus phaw dub ntawm no yuav tawm cov phaw los yog yuav tawm tus zoo ua nyuj sib nraus na. Los mus rau kuv tus ces yog tus ntawm no na. Tsis nco qab hais lawm na, hais npe tso. Xws li tus maum thiab tus heev dub ntawm no yog kuv tij laug Pob Tsuas Xyooj nyob sab Kos Hais, xeev Xais Xus Npus tus na. Wb cais rau hauv vaj nyom no xwb, yog tus maum twg yuav tshov muaj ob peb tug na. Tus twg yuav tshov mas cab los nrog rau tus taw cais rau hauv no na. Ho los tig mus saib rau kuv tus, kuv tus me nyuam xyuas nyuj 1 xyoos ntau na, tawm ntuj qhua no muaj 2 xyoos, ces kuv vam thiab cia siab hais tias lub ntuj qhua ntawm no nws kuj yuav tshov thiab. Yog cov cauj rau qhov tias peb cov noob nyuj no zoo nkaus li kuj cauj tsawv thiab. 2 xyoos ntau ntawd ces nws tshov ces 3 xyoos ntau ntawd ces nws kuj xya lawm. Raws li yav tag los uas peb ib txwm tu tab sis tsis paub hais tias zaum no nws ho puas yuav zoo li ntawd thiab, sis txhua txhua tus yuav tsis zoo ib yam thiab na. Txawm ib pab nyuj no los kuj muaj tus cauj tus taj thiab. Tus no ob rab kub nyuam qhuav tawm li ob theem ntiv tes xwb na. Nyuj tsis cais ces nyuj tso xaj xwb ces zoo li no xwb los vam thiab cia siab tias tom ntej no yog yus mam li xaiv cov taw zoo los cais rau nyaj yuav tawm thiab. Hais txog ntawm kub mas kuv xav hais tias yuav yoog tus taw ntau dua na, tab sis mas cev thiab lub tswv yim los yog tias xab xais no mas zoo nkaus li yoog, ib nyuag yoog maum zog lawm, raws li uas yus no hno cov kheev cai lawv hais los mus na. Qhov ntawd hais raws li lawv hais xwb. Kuv tus ces tus no na, Kuv lub npe hu ua Kos xeem Xyooj no na. Yog hais tias leej twg ho xav paub los tom ntej no mus seb cais tawm li cas no los kuv mam rov qab yees rau peb sawv daws saib dua. Rov qab los saib tus me nyuam me me no ib zaug ntxiv seb saib puas tau zoo nkauj li cas na. Tus me nyuam, tus phawj los liab tus maum los liab na, ces tawm tau tus liab liab li no tab sis yog tus me nyuam maum. Tus maum ntawm no yog ob pom me nyuam lawm na, pom thib ib, tus thib ib muaj 1 xyoos luaj li kuv tus nrad lawm. Tus ntawm no yog tus thib ob, kuj muaj 1 hlis ntau. Mam saib seb puas tau qhov puas kub rau nej saib na. Ntawm no na, tshwm kiag li no, nws tsis kam kiag li na, tsis tau tsis ua li cas. Tso rau tej lub vaj nyom li no xwb. Kuv xav lawm hais tias kev cais nyuj li no ces vim peb tsis paub tias tus maum yuav tshov rau hnub twg, yog li ntawd peb thiaj muab coj los kaw ua ke ua ntej li pab mam li 10 tawm hnub mus has ib lub hlis ntawd, kom nws yuav tshov los nws tshov nws xwb. Muaj ib txhia mas lawv kuj kaw tus taw rau pem tsev, tus maum yuav tshov lawv mam cab los, tab sis mas kuv tiv tam tsis tau li ntawd thiab. Kuv xav hais tias ua li ntawd yuav tsis tshua txaus ntseeg. Koj muab tso tuaj thuaj pais, tsam cov twb tshov lawm tej zaum koj cais tas koj muab tso mus cov rov qab tshov, tsis paub tias nws yuav tau tus ua ntej tus lawv qab. Ces kuv txiav txim siab muab coj los kaw ua ke li no, thaj tsam li 10 tawm hnub mus has ib lub hlis ntawd kom uas ntseeg tau hais tias yuav tsum yog tus taw ntawd tiag tiag, tshov dua dua lawm kuv mam tso mus na. Saib tus taw los tus phawj lub cev na. Nyuj 2 xyoos ntau yuav muaj 3 xyoos lawm, tshuav pab mam li ob nyuag lub hlis xwb na. Npua dub, npua dub, npua dub. Zoo li no xwb os, dog dig xwb na. Maum los kuj tsis zoo, muab tso phawj kuj tsis zoo li cas na.